Ekiro kya Valentine hoona eki baingi barikumanya nk'ekiro ky'omwikiriire Valentino kikatandikira Rooma, eki nikiijukwa buri biro 14 by'okwezi kwa kabiri bya buri mwaka. Aho omu rurembo rwa Mbarara omu myanya etari emwe n'emwe yaaba eijwiremu ebirabo na munonga ebyo ebirikworeka rangi ezikwatiraine na rukundo nari n'ekiro eki. Mpora nk'oku okundeeba wanshanga ninkora eki ekiine omu ngaro nambwenu nikyo nikiba kiri eky'emitwaro nka munaana nibyo ebyo ab'eishe-emwe. Nk'oku okumanya ngu eriizooba ni valentine kandi ebimuri niyo ya bizinesi eyakuba eri eya valentine so niturisikinga oteekamu akasente kaawe oize otandika kushuubura. Mwena ahi muri omuri Mbarara kyakwatwayo kandi nikiija kutambura kumara ewiiki yoona. Nituheereza Red Star Wine eya grapes kandi nituheereza n'eya mixed fruit for the whole week kumara wiiki yoona. Buri omwe nitwenda ngu agyende aine atakagira ati esente zaaba nkye ati manya biki. Twine oburiboni, twine gifuti baaga, twine wayini buri kimwe kyona tukiine. Tihaine eki tutaine. Omu supermarket oku nayo twahikayo. Eri n'eizooba ry'abantu kukundana n'okushemererwa n'okudigida so noobaasa kugurira omukundwa waawe buri kimwe kyona eki orikwenda tukiine aha. Aba nibongyera bagira ngu ekiro eki batwire bakyeteguriire. Nk'oku tushuma ngu eriizooba n'ekiro kya Valentine kandi n'eky'abakundaine, ebintu byona twasharamu kubishara akabeeyi so buri kimwe kyona eki oraakwateho kiriho 5% discount. Tihariho by'okubiiha buri amaisho g'omukuru n'okugira ki? N'okwereebera. So buri kimwe kyona eki oraakwateho kyona kishazirwe akabeeyi. Mwije mutuhagireho, egi wiiki yoona twabaha ofa noobaasa kugurira omuzaire waawe, obaasa kugurira sisita waawe, buraza waawe, weena omuntu ou orikukunda. Baagura ebirabo bingi, twatunga baakasitoma baingi, tutaana n'emyaka ehweire, twagaruka twakyendeza purayisi z'ebintu byaitu byona. Nk'egi tedi beya eba eri aha mitwaro ikumi twagita aha munaana n'ekicweka. Twaza omu Lyantonde, oku abaayo baashabwa okushemererwa kurungi kandi babe ab'obujunaanizibwa. Twakivaamu tukutte nnyo layini y'abazungu nti aa ne ku online mpasa. Ogenda okwekanga ofunye omuntu nga si y'oyo gw'obadde osaana okubeera naye. Ayinza okutambula nga bw'asanze n'agenda n'abonaabona so endwadde mu mbeera yonna. Abawala, abavubuka kiki kye tukozeewo okukendeeza ku butabanguko buno? Omwana nibajwara obwenda bwona buhika oku. Ku akushoberwa yaamanya ngu iwe nyina oine mbwenu oine obukambwe bwingi. Emyenda bagiteeka omu bushaho obumukura baheekire aha mugongo. Ahabwa TV West, ndi Ssenyomo Gideon na Sunday William.